na miembronan di prensa, bon tardi na nos televidentenan ku na e momento aki ta bira nos bibu i tambe tur esnan ku via streaming na e momento aki tambe ta mira nos. Na nomber di direktiva di Asosiashon di Músiko i Artista di Kòrsou nos kier a yama boso un bon tardi, bon bini. Kaminda awe nos lo bai duna mas informashon riba nos branding partnernan pero tambe riba inskripshon di Festival di Tumba di djadumingu awor ku de facto ta e komienso ofisial di e kompetensia ku ta bai tuma lugá dianan kuater, sinku, seis i ocho di febrüari relashoná ku Festival di Tumba 2019. Na promé lugá nos kier a yama un danki na General Catering Services ku a pone e lugá aki disponibel. Sigun mi ta promé bia ku nos ta aki Fego? Promé bia. I pero General Catering Services tin hopi aña sosteniendo Festival di Tumba i Asosiashon di Músiko i p'esei un danki spesial ta bai pa señor Boy Magdalena i tambe su yunan ku awor ki ta esnan ku ta operá e lugá aki pa e konfiansa ku nan ta duna Direktiva i Asosiashon di Músiko. Sin mas, mi kier a pidi boso atenshon pa palabranan di presidente di Asosiashon di Músiko, señor Manfred Flaco Gomez. Miembronan di prensa bon tardi. Bon bini na e conferencia di prensa aki. Mi ta bisa enfasis riba e tardi nos por pone naturalmente riba e organisacion di djadumingu y nos ta haci tambe mencion di e branding partner cu nos tin tambe ya caba hunto cu nos y naturalmente algun informacion mas rondor di produccion di Festival di Tumba. Festival di Tumba sigur sigur a bira un di eventonan grandi durante temporada di carnaval y cu ta bira cu ta un atraccion hopi grandi pa Kòrsou. E siman cu ta tras di lomba aki nos a tin conferencia di prensa na Aruba. Un entusiasmo enorme, un bon promocion na television, radio y den corant. Ayera nos a bay Boneiru riba invitacion y nos a bin bek nos dia, pero tabata un conferencia di prensa masha placentero, bon organisa y tambe camindanan tambe a mustra masha interes pa Festival di Tumba di Kòrsou. Ora un aktividat ta grandi manera festival di tumba, e ta trese su pida pida kosnan kuné. E ta un ta manera pa ta pone un show òf un konsierto internashonal, por ta internashonal grandi mes, pero bo tin hopi aspekto, entre otro akinan nos tin di haber ku mas ku kuater artista ku ta envolví. Nos tin di haber ku un kuerpo di hurado ku tin ku husga. Nos tin di haber ku e transmisionnan ku tin tuma lugá. En fin, e ta kos hopi kompliká. I nos ta kontentu ku danki na e koperashon ku nos haña di un tur pa nos por realisá e festival durante 48 edishon i nos ta bai pa 49. Nos ke ta sinsero. Ku na te na e momentonan aki nos no ta kompletamente kla ku tur e medionan finansiero ku nos mester pa pone e festival na e nivel ku nos ta tin durante tur e ultimo añanan. Kon nos ta e medionan finansiero? E medionan finansiero ta bin dor di benta di karchi, dor di entradanan di transmishon, Anto ku partisipashon di Branding Partners. E situashon ekonómiko Kòrsou ta pasa den, nos ta ripar'é na momento ku bo bai papia ku hendenan den komèrsio. Te na e momento ku nos ta kontentu ku nos por konta ku sosten kompleto kompleto di un di Kors Maduro. Durante hopi aña a sostené e festival aki i di Kors Maduro. No ta solamente un branding partner, e ta un branding partner plus. E ta prepará tur e karchinan ku ta imprimí, e ta ser responsabel pa Licores Maduro. Aparte di esei, e yuda nos ku produkto no solamente durante Festival di Tumba, durante henter aña, i nan ta aportá tambe na algun koperashon pa drecha fasilidatnan tékniko. Nos ta gradisí tambe Omar van der Dijs enormemente pa e sopòrt ku el a duna. Anto nos tur ta sa ku el a pasa momentonan difísil den fin di aña, sinembargo e mester ser e motibu ku e ta kanselá su partisipashon, anto el a sier den e mesun forma. Hopi danki na Licores Maduro. CDB tambe ta mira esfuersonan ku nos ta hasi i aña pasá nos ta tin riba 500 taxi ku nos mes direktamente bende na Aruba i aña aki interes ta aun mas grandi, dus nos ta spera mas arubano na Kòrsou i nos ta kere ku awor ku e asuntu di airlift no ta e problema esensial mas. Ya ku tin mas kompania ku ta bula, ku nos waña mas hende di Aruba. Boneiru tambe tin masha masha interes i e aña ki miembronan a bai di akuerdo pa e agrupashon musikal Fenty tambe ku e festival di tumba. Nan tambe tin gran fanatikada na Boneiru i nan ta bin partisipá den e festival di tumba pa promé bia un agrupashon musikal di Boneiru. Pues, e CTB semper bai ta yuda nos den promocion y nan a haci un tremendo promocion cu nos na Aruba caminda en berdad tabata un happening total, caminda Buleria tambe a actua, Ray Lofer tambe a canta su tumba di aña pasa y tabata un evento hopi hopi great bon bishita pa prensa Arubano. Anto nos tin tambe Gobierno di Curaçao. Ku aña pasá tambe ta Brennan Parker, anto Andy Petrovi. Nos tin tres kompania ku nos pidi nan por fabor pa nos haña nan ok for di anteayer ta presé press conferencia di awe, pero nan a bisa nos tòg nan mester un par di dia mas. Pues e partinan ei manera nos haña konfirmashon, nos lo manda nan komunikado di prensa i si ta nesesario pa sirkunstansia ta pone ku nos mester yama konferensia di prensa, nos lo hasi esei tambe. Pues, esei ta e branding partnernan ku nos por konta kuné. Pa festival di tumba bira un realidat e ta hopi kostoso. Laat mi kuminsá ku. Tur e gruponan musikal ku ta partisipá, nan tambe ta invertí, nan tambe por kore sierto riesgonan. So ora ku bo klasifiká, bo ta haña un kompensashon, e rekompensashon ta dèk por ehempel 40% di bo gastu. Ora bo pasa pa final, si bo klasifiká dos tumba, bo ta bon. Ya un tumba bo ta nèk den e parti nèk nèk. Pa break even, anto por ta hasta un saldo chikito negativo. Dus e gruponan musikal ku partisipá nan tambe ta sakrifiká. Anto bo por bisa ta dikon anto nan ta haña sèn? No. E echo ku por ehemplo un sekreto ku tin ku bin músikonan supladó enseñero ya ku nos no tin sufisiente. E bannan tur ta enseñando masha dia. Ora e profesional e bin, den un siman nan ta pasa henter repertorio. So nan ta profesional. I nos ta contento ku nan tambe, komo dice Grigori, Migracion, nan tur ta yuda nos cooperá pa hendenan aki por tei pasa e festival di tumba grandi. Pues e agrupacionnan musical tambe tin nan aporte. Asociacion di Musica como organisador mester sòrg pa ku e entradanan ku tin, ora bo kita tur e gastunan, 90% ta bai pa e miembronan. Tur aña, tur momento miembronan sa, nan nos ta asisti na reunion general. I nan ta haña tur sifras, tur datos pasobra ta asina e organisashon ta drai. Awor aki, e aña aki, awor ki nos a sita ku problema, nos tin tin problema, pero nos ta positivo ku nos lo por sali afó. Nos tin ku sera. E 300.000 florin, 300 i piko mil florin na produkshon. Giovanni lo menshoná e itemsnan aki ratu, pero visto di bisa ku anto ta un kompania. E 300.000 florin ta semper di paga na dos te tres kompania ku tin ku hasi produkshon. Ta hopi faseta tin aden, ta hopi hende. Tur tin di mas ku 80 hende ta evolve den e parti di produkshon. I e lokual nos hende bèn parti naturalmente te pa kubri e parti ei pasobra si e bai riba e stat sobrá yori e ta afektá e lokual miembro di koaña. Pues nos ta positivo ku nos ta bai haña entrada for di benta internashonal ku nos por logra. E gap ku nos no tin na entrada di sufisiente Brenda Parker òf ku Brenda Parkernan ku ta bai konfirmá pero nan ta partisipá no komo un Brenda Parker full pero komo un silver sponsoring anto e bo tin un gap pero e gap e por kubrí dor di entradanan di transmishonnan etcetera. Nos ta kere ku e aporte ku nos ta haña di medianan, di radio, televishon, ta tremendo, ta impagabel. Ta p'esei nos ke pa tur media pa kompartí e festival huntu ku nos. Asina pues, ora e nos kaba di haña e sufisiente medianan, nos ta garantisá, pa nos garantisá ku transmishon di djabièrnè ta on i pa nos garantisá ku nos por kubri nos gastunan total di produkshon. Nos ta spera ku den kurso di dianan, bèrdat, nos mas i mas nos ta mira ku mas hende lo aboná anto ku nos. Nos lo por tin ora e siguransa ku e sey ta kubrí. E di dos parti ku mi ta bisa algu riba dje ta e parti di djadumingu. Djadumingu ta un ta bira un fiesta, un fiesta total ku huntu nos ta kria. Nos tur ta kòrda ku na aña 1982 e tempu e Radio Hoyer A pone su tent di su nan ta bin kampeer na San Mateo ei. E kos tabata asina great ku despues poko poko nos haña mas partisipashon di medianan, anto kos a keda krese enormemente te awor aki nos tin un dia di instrukshon ku nos ta kontentu ku tur e radioemisornan ku planta di televishon ku t'ei. i tambe tur e partisipantenan ku den forma úniko ta bin inskribí pa trese un ambiente total. Dus djadumingu awor nos ta bai tin e parti inskripshon ku ta kuminsá 2 or, pa 6 or e inskripshon ta sera, pa 7 or nos ta anunsiá ken ta den Festival di Tumba 2019. I kiko ta e sekuensia? Reunion general a fija kaba e bandanan ku ta toka ultimo tur dia, anto sobrá ta bai den dos kùp òf dos kèlki habrí no pa medionan elektróniko pasobra esei miembronan a skohe p'e i ta nan ta tuma e desishon. I nos ta bai tin tres músika di mas lat. Nos a amplia e espasio un tiki ya ku nos por komodá tur hende djadumingu mas mas mihó posibel i nos ta spera sigur sigur ku 2019 e dia di instrukshon lo bira algu great. Despues di instrukshon nos tin un siman i durante e siman ei naturalmente kontinuamente nos lo saka boletinnan. Kaminda nos lo anunsiá e partinan ku ta importante pa lokual ta trata Festival di Tumba. Pa djadumingu awor ta importante pa tur agrupashon musikal bini na tempu òf tur kantante, kompositor hasi nan inskripshon na tempu i no warda te na último ora. Ta kere ora bo yega mas tempan. Bo ta haña mas oportunidat pa haña entrevista, etcetera. Esnan ku ta bin hasi transmishon. Semper bai nos ta tene kuenta nan ta keda ku nan mes sitio. Anto nos a para a purba pa tur hende ku ta bin nobo a haña ora un espasio kaminda bo no ta kita for di esnan ku semper ta tei. Dus ya kaba tin hende a kuminsá mobilisá. Mi ta kere mañan den dia lo ta hopi druk einan. I djadumingu esaknan ku bisa tur lokual ta e parti di bibida lo ke sirbi pa de trader. Anto lo tin lo tene kuenta ku dos dos skina pa e nan por haña e bibida ku nan ke i asina ei pa nos garantia ku tur kos kana bon. Un punto hopi importante tambe ta. Manera di señor di Koos Maduro ta un branding partner plus. Dus si bo tin bibida pa bo yuna por traha interno no ta problema, pero no bay pone na bisa por ehemplo anuncionan di bibidanan cu ta net contrali di esun cu ta sostene festival en grandi. Dus esey nan tin e derecho. E branding partner tin derecho di di inskripshon tambe, derecho eksklusivo. Dus e ora ei ta bon, no solo si e bon bon nunka, pero ora ku nos anunsia adelantá, bo tin bo kosnan, bo ta hasié, bo ta poné, bo tin bo dje, ta sefra no tin problema. Pero pa promote un produkto ku ta nèt un produkto ku ta kai bou di e. E partinan di di Kos Maduro, esei nos ta pidi, nos ta pidi por fabor duna koperashon, pero esei no ta e kaso. Ami ta kere te mi ta te akinan, mi sa ku Giovanni ta tuma over i si tin pregunta kla gustosamente nos lo ke kontestá. Si, Fèko a hasi menshon di parti di Ofisina di Turismo. Mi ta kere ta bon pa mi mustra ku den momentonan aki, si bo biaha ku American Airlines, den nan In-Flight Magazine bo ta haña un entrevista ku nan a hasi ku Rei di Tumba 2018 Irving Llano. Right? Dus esaki ta un dje muestranan kon Festival di Tumba a bin ta krese no solamente na Kòrsou, no solamente bou di yunan di Kòrsou, na parti ku nan ta biba na mundu, pero tambe bou di tur hende en general di mundu, bou di poblashon di mundu kaminda n'e momentonan aki unda ku bo ta biahando, bo ta lesando e In-Flight Magazine di American Airlines i tin un artíkulo di Festival di Tumba di Kòrsou, tin un artíkulo di nos Rei di Tumba. Dus ei bo ta mira ku Asosiashon di Músiko no a keda solamente den 444 kilometer, pero nos a bai afó. Nos ta span nos alanan. I papiando di span ala, ta p'esei e aña aki nos a usa e e model di e pay per view parti streaming. P'esei lo mi bin bèk riba dje. Tin un punto, i mi ta kere ta bon pa na e momento ku nos para ketu riba dje, ta ora ku Fèk ta bisa e produkshon ta kosta tresha mil eldu, anto ta wòrdu kuestioná. Tresha mil eldu? Plus. Tres bo? Tresha plus. Plus. E ta wòrdu kuestioná. Anto ta bon pa mi highlight i mustra kon bin nos yega riba 3000 plus. Un produkshon di un evento manera Festival di Tumba i mi ta reta tur hende no wak Festival di Tumba 1983 wak Festival di Tumba 2018 i bo ta mira diferensha di dia i anochi. E produkshon ta enserá dekorashon di stage, pantaya riba stage, lus, Koordinashon di stage ku henter un tim di stage ku un manager. Koordinashon di branding partnersan. Produkshon di material di branding partnersan. Pre-productions, pues tur grabashon, montahe ku tin ku tuma lugá adelantá. Seguridat pa ekiponan durante dies dia. Consumptie pa crew. E produkshon di televishon ku ta konta ku mixing di sound apart riba su mes ku ta un produkshon kompleto. E tim di grabashon di video, shader, koló. E produkshon ku ta konta di e tim di iluminashon. E produkshon ku ta konta di e crew di power, di koriente. E produkshon ku ta konta ku crew di transmishon ku ta sòru pa transportá e señal ku por yega por ehèmpel na TDS. Generator, riser, e crew tékniko ku mester harma 5 dia adelantá, mester kubri e dia di light check, mester kubri tur e general rehearsal. Si pa ku papia di produkshon, no, e ta papia di un kos, e ta papia di loke bo ta mira na televishon, e ta papia di tur kos, tur tur kos, inkluso zonido, inkluso Festival di Tumba. Kere mi, Festival di Tumba tin un produkshon kompleto. Dikon? Bo sa por a mira, no, ku de fakto el a bira un final ku ta un kompetensia, kaminda su saka e rei òf reina di tumba, pero el a bira un show ku esun ku ta sintá na kas òf e ta sintá unda parti mundu ku e ta, ta disfrutá di dje. Ok? Dus ta p'esei i Fèk a duna un bon introdukshon awor ei, perdon, kaminda e ta splika ku nos no ta kompletamente kla ku nos branding partnernan. Anto nos tin un gastu sí ku nos a komprometé ku nos tin ku kumpli kuné. Anto nos tur di bestuur ta para atras di esaki pasobra Nos a sigui crece. Festival di Tumba tin cu sigui bay dilanti. Otro aña e di 50 edicion, e tin cu sigui crece. Aki 50 aña nos no tey. Por tanto nos nunca den no tey. Pero Festival di Tumba si mester tey cu e generacion cu tin sigui crece haciendo uso di tecnologianan moderno cu mundo ta ofrece na nos. Si antes nos por haci un produccion di dos camera, su mi hermanito ta un di e promenan ta cuminsa cu e parti di transmision cu camera black and white. Awendia Festival di Festival Center ta bira un studio di television caminda e produccion ta tuma lugar. Dus ta p'esey pa nos ta sumamente importante ku nos por saka mas tantu posibel for di esei. I ta p'esei e aña aki nos a skohe pa e konsepto di pay per view di streaming. Na 2004, promé ku 2004, djaluna djamas djarason, radio so tabata transmití i djabièrnè televishon tabata transmití esei live pa pueblo di Kòrsou. Na 2004 nos a skohe pa e modelo di pay per view. Kaminda bo por a mira kuater dia, djaluna, djamas, djarason i djabièrnè, sin intervenshon komersial, dus sin un break komersial. I e konsepto ei for 2004 a traha masha masha bon mes. So hopi esnan ku ta pidié bai Festival di Tumba, paga nan entrada, bai Festival di Tumba i bai kas bai sinta wak di nobo. Mirando e interes, i mi tin ku bisa esaki tambe, Tin un minister na Hulanda di cultura cu otro siman, aki dos siman lo mester un vierlandse, vierlanden overleg di riba cultura. Anto e minister a pidi pa e ta djabierne dia ocho di februari ta Kòrsou pa e bai tumba. Sa siña Fako? Pa e bai tumba. Ke mi ke ilustra kesey? Mi ke ilustra ku te den top di gobernashon hulandes di reino, festival di tumba ta bibando i nan ke make mei. Dikon? Rei Willem Alexander a yega di presensiá festival di tumba i ku ta un kos ku e ta papia hende riba dje. Ta tin ministernan enkargá ku asuntunan di reino ku a bin wak festival di tumba. Dus e ta un kos ku ta bibando i dor ku nos ta mira interes no solamente na Kòrsou, nos ta disi aki, tende, nos ta bai pay per view streaming. Djaluna djamas djarason, djabièrnè via Cariflix. Via Cariflix bo ta paga 150 florin manera nos ta paga na Kòrsou, ekivalente n'e montante di e pais ku bo ta biba aden, sea ta euro òf ta dòler. I bo ta wak festival di tuma meskos ku nos aki na Kòrsou. Si aki nos tin ku paga pa drenta pa bai festival sèt pa wak e, si aki nos ta paga pay per view, ki di malu tin ku mundialmente bo ta paga tambe pa wak e? Dus einan ta nos konsepto ku nos a buska pa esei. I un kos importante ta den la Cariflix, ora ku e festival di tuma kaba bo por wak e on demand, den sentido ku ora bo yega kas, pasobra mirando e verschil di ora ku tin, Bo ta wak efe komienso. TDS, Awor aki e ta draie, ora bo sende televishon bo ta wak e kaminda ta. Bo ta komprende? Entonces on demand. Esei ta e elementonan ku nos a bisa, karamba. Ban esei sigur mirando e interes ku Festival di Tumba tin kresiendo den nos komunidat. Ok? Danki. Tin pregunta di parti prensa? Si, Eric. Giovanni, Edgar, bonochi. Mi sa ki di bèrdat e kos aki, pero yegando aki nan a tende ku aparentemente e supladónan venezolano nan a manda nan bèk. E ta bèrdat? Si. Loke a pasa bes di mi ta bisa ta tin un mal komunikashon, mal komunikashon awe. Ta tin un mal komunikashon, a yega dos supladó a yega awe i nos a kuminsá hende esaki for den komienso di siman, pero tin un mal komunikashon, pero mi ta kere esei lo wòrdu resolvé. Entre tantu e lista di e 20 nòmbernan ya a bai imigrashon i pa e dianan di atrás di mañana ta wòrdu resolvé, si. Ya. Sí, i nos nos a pidi señor Luis Curiel, ku ta esun ku ku ta ku ta koordiná esei pa nos. No, no, e e e no, mi tin ku bisa si, no, no, mi tin mi tin bisa, no, no, mi tin bisa ku Luis a hasié korekto, Luis a hasié korekto, Pasobra Luis a tuma kontakto ku mi, el a bisa mi, Tende, tuma kontakto ku señora Daniela. I en bèrdat Daniela a manda mi un email mi ta pidi mi nòmber di tur hende ku nan kopia di pasport, loke mi a hasi tambe. Pero un falta eigenlijk di komunikashon, so mainta e tabata den reunion i e no a chèns di wak su email ku e por a duna e nòmbernan. So mi a bisa ta tin tres persona ku lo yega awe pa e a koordiná ku nan. Esei a bai robes. Bo comprende? Pero mi ta den contacto cu nan, nan ta na, nan ta na Maiquetía bek, esperando cu nos por yega un solucion pa nan por bin bek mañana. Bueno, e coge mi bon, aña pasado ta tin mesmo problema así. No, aña pasado ta tin problema ora cu presidente Maduro a cera frontera y cu nos mester a interveni pa saca nan hunto for di Caracas manda Panama, di Panama bin Curaçao. E no ta tin problema di. Pero aña aki nan cada un ta bin, ya nos tin nomber di tur, mas bisa 20. Nos a inventarisá nos tin 20, 20 músiko ku ta bin di tur e bandanan ku a tuma kontakto ku nos i esei lo lo wòrdu resolvé, resolvé, sorry. Sí. Kuantu por e parti di seguridat? E parti di seguridat den Festival Center? Korekto. Bon, E rondó di Festival Center. Sí, bon, mi ta kere manera nos a bin ta hanter último añanan aki, Nos ta pone hopi atencion riba esaki caminda nos ta garantisa e personanan cu ta den y tambe pafó. Pafó lo tin polis cu lo core bin, lo tira un bista. Tin un espacio caminda auto por parker contra un pago chikito cu nan auto lo lo wordo cosa. Y paden tambe nos lo tin cuerpo cu lo fuye rendenan, lo revisa nan pa asina evita cu lo por tin hende cu drenta cu arma y cosai. Aña pasado tin aparte di mene no polis pero bai team tipo wak si ta bai tin aña ki trobe? Si, esei na toevallig den momento ki awe merdia nos a tin un reunion nos a comprende cu nan ta bezig ke parti ei pa ronde af. Pero un cos si, seguridad ta un di e puntonan cu nos lo pone hopi atencion riba dje, sigur. Si, tin mas pregunta? Si, eso. MC por festival di tumor 2019 aña ki tin. Bon, mi sa cu tin motibo pa trece cambio, no? MC? No. No. Dus MC ta mesun cos, Rigna Maduro cu Armando Huerta dos. Feliz tardi. E pueblo ku ta bishita inskripshon di tumba kustumá ku e oportunidat pa kumpra karchi na un preis rebahá. Esei lo ta bai sosodé djadumingu awor tambe? Si Fulmais lo tei, kaminda Fulmais lo ofresé esei tambe na pueblo di Kòrsou. Si. Pero si tu no tin Fulmais? Nos lo bende karchi na preis redusí. No. Di nos parti e parti. E gimmick na kaba. Ya, nos a traha henter un. Nos a tin tres gimmick kaba. Si, nos a tin tres gimmick i konhuntamente prima ku rekondishon di belasting tambe ku bak nos a pone e kantidat di karchinan tur na kaba na kaba. Tin kompanianan si mi ku bisa ku e benta di karchi ta bai un tiki mas mihó ku bai pasá. Tin diferente kompania ku ta lanta ku a kumpra karchi pa nan empleadonan i nos ta apresiá esei. Dus esei si ta ganando bon. I mi tin bisa na Aruba tambe interes ta sumamente grandi. Mi mes mester a bai den su Aruba comienso di siman aki cu gran cantidad di karchi cu nan a paga cash. No, kere mi, e festival aki ta un di e cosnan cu mester haci nos tur como yu di Corsou proud, orguyoso. Orguyoso cu nos tin un evento asina aki cu aña pa aña ta sigui crece. Esaki. Giovanni, no ta un secreto cu riba Facebook ultimo dianan di siman pas. Laga nos bisa siman pasá tabata tin e asuntu di transmishon. Nos ta sinta kaba pa regresá aki òf kon e ta bai wòrdu enkargá? Bon, ultimo. Mirando ku bo ta menshonando ku ta Cariflex esun di e parti di ku TDS e parti di pay per view. Si. Dia 12 di yanüari nos a reuní ku ku señora Pinedo i di Radio TV Direct. E señora a manda nos un kontesta djarason di siman despues, despues nos a kontest'é djaweps i. Mi ke bolbe enfatisá, nos ta hopi gradesido i hopi orguyoso di prensa kompleto su partisipashon pa Festival di Tumba durante añanan, tantu skibí na radio komo televishon. Aña pasá nos tin dos plaka televishon pa hasi un tremendo trabou ku ta Diestres, Direct Diestres ku i Telecorsou. Kòrsou, esei nos ta bringa p'e, pa nos tin esei produkshon okey, anto nos ta trahando den direkshon ei tambe i nos ta positivo ku nos ta logr'é. Tantu tur e kuater plantanan di televishon di Kòrsou tur por transmití bou di mesun kondishonnan. Pasobra e e sonido tin i nos por nos lo apresiá si nos por konta ku tur. Anto mi ta kere ku Berdad ta tin un par di kos skibí bai bini, pero mi ta kere kisas komo hende grandi nos ta sinta huntu ainda pa wak ku tur esnan envolví kon nos por sera. Por ehemplo ku nos tin kontratnan di e transmishon internashonal firmá. Esei a kaba, anto nos lo kaba di wak pa nos finalisá e transmishonnan lokal. Dus pa nos, nos ke pa tur, pasobra tur di nan forma ta yuda engrandesé e festival. Anto tin kosnan por ta bèrdat ku ta ferfelu, pero laga nos spera ku den kurso di dianan lo por ta posibel ku nos por haña mas tantu medio posibel partisipando den festival di tumba pasobra esei ta yuda engrandesé festival. Bon tardi na tur miembro di prensa, Fecco, Giovanni. Mi ta kere ta bon si pa nos papia e kos manera e kos ta. Nos tin ku kuminsá na papia ku e parti di streaming, bon punto ku eso a trese dilanti, e parti di televishon ku tabata bai bin si por transmití, Giovanni a menshoná reunion ku tabatin dia 12 di yanüari. Nos ta kuminsá na fei 2018 ku tabatin festival di tumba den Pitu a pone un reunion kaminda direktor di televishon Direct mester a sinta na mesa ku tantu direktor di televishon Kanal ocho, Asina por yega na un akuerdo pa por a transmití. E dia ei a fiha ku ta transmití bou di un sierto montante pa Kòrsou via di kanal. Despues dje nan a pone un montante kaminda ku tur hende ta tin mag di stream tambe. E dia ei a fiha huntu ku abogado un fecha ku na momento ku aña bòltu ku pa flaga nos bisa Festival di Tumba Karnaval su temporada pasa, Einan ta bai sinta na mesa pa once and for all atendé tur loke ta streaming, transmishon di tur añanan benidero di Festival di Tumba. Esei mester a bini di parti di AMAC, Asosiashon di Músiko, pa por a aserká, pa por a sinta, pone esei kla pa once and for all. Esei no a pasa. Na momento ku a pidi un reunion ku bosnan di AMAC debí ku nos no a haña un respuesta serka bosnan riba esaki, a bin sinta ku nos riba djasabra 12 di yanüari manera Giovanni a bisa. E dia ei mi ke pone bon kla ku telebishon dirèkt ta willing pa transmití Festival di Tumba paso e ta un máksimo ekspreshon kultural di Kòrsou. Pero di mesun pensamentu nos tin tambe ku e festival aki mester bai pa mas frontera, manera bosnan a bisa, e festival aki mester yega otro kamindanan. Ku respect pa Giovanni, un hende ku drenta den American Airlines habri e magazine, kual hopi di nos ku ta bula ku American Airlines no ta habri e magazine ei, e hende ku a bie e les'é, ki informashon adishonal el a haña pa por yega na Festival di Tumba? Mi ta kere esei ta algu si bo ke engrandesé e festival, algu ku sigur nos di Televishon Dirèkt ta hasi, ta paga pa e hendenan ku ke wak Festival di Tumba e dia ei mira Festival di Tumba na ki parti di mundu ku nan ta. Anto esei no ta pay per view, pasobra pay per view ta manera Giovanni a bisa on demand. Kaminda mi por wak si mi tin gana di wak atrobe mi ta wak e momento ku mi ke, di kaminda ku mi ke, ki ora ku mi ke. Pero e loke Televishon Dirèkt ta para p'e ta ku mi ta broadcast, manda nos señal pa mundu mira Festival di Tumba e momento ei gratis. Esei ta loke nos a para p'e i esei nunka kier duna nos e. Awor, mi sa ku ta e parti di tramen di plaka ta un ròl pa e festival di tumba ei ku no por duna un televishon ku ke paga pa usa su app pa por transmití pa mundu mira. Pasobra ta por nada nos ta transmití riba stream. Mi ta haña ta un si bo tin plataformanan digital, bo san a bisa awor ei di plataformanan digital ku ta transmití, ku ta engrandesé. Mi ta kere plataforma digital di un app, bo no por bisa mi ku mi ta transmití via di mi señal di radio òf televishon, anto mi no por transmitié riba mi señal digital. Anto si mester paga mes pa hasi e streaming aki, ta pag'é, pasobra nos ke invester pa e festival por yega abroad na mundu. Anto esei mi ta kere Televishon Dirèkt ta para p'e for di aña pasá, pasobra a kobra un montante pa tantu Televishon Dirèkt, tantu Tele Kòrsou, tantu TDS por transmitié pòrnada. Tambe ta bin aserka ku awor aki e parti di pay per view ku bo staba menshonando ku mi tin ku paga ochenta euro ku 150 florin, ami pa di promé mi ta haña e preis absurdo, so mi ta haña muchu plaka. Ban di dje, e parti di mas grandi ku ta wak Festival di Tumba nos no por kibra esei ku ta Hulanda. Bosan tin un areglo ku RTV shete, kaminda RTV shete ta bai transmitié pòrnada pa su abonadonan. Kiko esei tin di aber ku e pay per view ku bosan ta bende ku Cariflex? Anto na Hulanda ku tur hende máksimo ta wak Festival di Tumba, ta wak RTV shete i mira e pòrnada. Anto un televishon p'e transmití e pòrnada pagando pa transmití na Kòrsou i via di streaming, ke men pagando pa tur hende komprondé un ekis montante di plaka pa transmitié na kanal diestres, pagando adishonal pa transmitié via di su plataforma di streaming pa mundu añe sin niun benefisio, pasobra bo sabe ku ta bezig ku e festival no ta yama branding partner. Bosnan mes tin problema finansiero pa yega na loke bosnan ke. Nos ta transmitié ku fondonan di nos kanal tin bia hibando pèrdida pa laga e señal yega pa mundu mira. Dikon ta prohibí un kanal ku ke hasi esei? Anto siendo bosnan ta duna e lisensia na un RTV shete si pa pas'é por nada. Ami, mi bisa mi no ta versa riba tereno i perla laga mi tòg trata di kontestá pasobra ki RTV ta paga un televishon meskos ku un kanal di televishon na Kòrsou ta paga. Ok. E parti di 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 branding partner nos tur sa e situashon diferente di nos branding partner a konfrontá nan kuné. Un un isla ku aña pasá koperá grandi pero nan tambe tin un situashon difísil. Te mende nos mester buska otro alternativanan pa nos por generá e sèn, no pa bin pa nos, pero pa nos kubri gastunan di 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 branding, di produksie ku nos ku paga terseras. Anto esei, esei nos ta briga p'e, oke. Nos e e montante ei. Ta dje grandi ei ku mi ta kere e ta bira difísil por ta pa un kanal di televishon bai kubrié. Anto esei ta e motibu ku nos a pensa manera tur artistanan internashonal ta hasi etsetera ora e ta bai internashonal komo nan derecho di outor nan ta haña algu bèk pa e pa nan pa nan obra. Laga mi bisa den momentunan aki. Nos no por bisa, nos no bisa, nos no, nos no ke sera porta, paso nos, nos tambe ta realisá ku kada un media, kada un media ta importante. Pero e garantia di e defisit ku nos tin, nos mester hañ'é un kaminda, pasobra si nos no hañ'é, nos no ta yega na e produkshon, anto nos ta afektá e festival. Anto nos tin un interes asina grandi di miembronan ku nos ke pa ora e festival kaba. E lokual nan haña, nan por keda satisfecho ku nan por kubri nan gastunan manera mester ta. Pero si e otro entradanan tin ku bai pa kubri gastunan di produkshon haltu, anto outomátikamente nan entrada ta baha. Pero laga mi bisa ki mi te den momento aki nos a bisa nos a bisa no, pero nos mester kuminsá traha si pa e ke benta. Djis un pregunta loke m'a puntra Feko awor e parti ku Feko responde mi no haya e respuesta si ku loke m'a hasi e parti di e RTV bosan ta papia ku el a paga komo televishon lokal meskos ku un televishon lokal pa transmitié na Hulanda ok e hende ku ta wak na RTV ki garantia bosnan tin ku nan lo bai kumpra e transmishon via di Cariflex? Pero si bo ta bai pa Hulanda so wak na Kòrsou bo por wak pa Hulanda na dirèkt bo por wak pa Hulanda TV Kòrsou. Bo por wak na pais enzovoorts, pero esnan ku kere tur kuater nochi ta kumpli via TVS. TVS semper tabata e plataforma, esei tambe ta na aña 2004 ora nos a mira ku e entradanan ta baha, anto nos ta manteniendo e preis di entrada ketu bai na mes nivel, anto gasto ta subi. Esei einan a bin ku e konsepto di. Pay per view. Stream. Pa kuater dia. Pay per view. Kuater dia. Pay per view, ok. Si. Anto ora na na ora bo kumpra e e pay per view ei. E RTV shete tambe ta pay per view? No. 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 Esei ta pa e ultimo anochi so. Ultimo anochi so, si. Meskos na Kòrsou. Meskos na Kòrsou ultimo anochi bo ta wak. Si. Anto ora ki ta pasa e ventaha ku bo tin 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 bien músiko ku ta partisipá ta kumpra e pay per view pasobra si ora yega kas ta pone wak e ta keda ripití. E RTV ta pasa pa Hulanda so. Korekto. Hulanda so, si. Kon bin ta prohibí un televishon manera Televishon Direct pa stream via di su app na Kòrsou so? Su app na Kòrsou. Pasobra, pasobra bo por kumpra. Nos nan bisa esaki, abo ta mas versá, pero nan bisa por bisa esaki. Streaming i audio. Nos a bisa caba esey no tin problema cu ne. Esey te aña aki, pasobra aña pasado no ta por. Por ta por, ta por, ta para den e contrato. Si? Si, si, si. Audio. Audio. Ke men e streaming di audio aña pasado tabata por. Por, si. Anto e ora ki ta Un nobo pasa, pa mi. si. Pero den e contrato di radio ta para si, audio streaming es toegestaan, pero visuele streaming no. Anto esey ta den e contrato di radionan tambe. Dus pa bin bek tal di ku Pero di kon mi no por stream na Kòrsou? E parti di kon Ah, di kon Laga mi bisa di kon. So boso a manda e karta. Peko den un karta ku boso a manda pa nos, boso a bisa ku no por stream dikon pa kinan na Kòrsou keseinan pasobra aña pasá Pasobra mi a lubida e karta den auto mi ta kere. 2018 bosan a perde di gana plaka di dias a retene un plaka bisando ku e hendenan di Aruba i Boneiru a bai tuma nan sèn bèk. Anto ku nos a pasa riba nan kanal. A resulta ku Jasmine a kohe bosan tur tres, inkluso Giovanni fue base, el a yama Manzur. Manzur a bisa un mentira flagante. El a yama Hali, Hali a bisa un otro mentira flagante. Anto, e sèn awor, e sèn ku TDS a bisa ku no haña, bo sa haña bèk? Bo sa hasi investigashon? No, nos un bai pa, no, klaro no. Nos a haña beweis, nos ta na Aruba, nos tambe a papia ku Manzur. Anto, e bèrdat ta asina ku nan no a kue. Anto e ora ei, awor aki ta Festival di Tumba, Festival di Tumba kaba, nos a bai sinta bèk riba e kos ei, pasobra. Ta informacion Anto boso ta confia hende den trobe, boso ta confia hende den trobe, caminda boso tin inzage cuanto nan a bende. Kaya bo bisa bo ta binti nan a bende loke ta sinkuenta. Mesun hende boso ta confia, mesun ideas. No sa no sa uitdraai. Señor Sencho a puntra e parti di streaming di Kòrsou. Wak, no ta tur hende na Kòrsou tin TDS. Tin hende ta via Android so nan por nan ta wak televishon. Anto ei nan, pero na Kòrsou tambe, nan tambe por aboná Festival di Tumba meskos ku p'e mesun preis di dia 650 florin, nan tambe por aboné via Cariflex i nan ta wak Festival di Tumba. Awor, bo ta bisa mi 650 florin ta hopi, no? E ta 650 florin pa kuater edishon. Bo tin ku repartí 650 den kuater pa bo mira kuantu e ta pa dia. Djasabri ta tin un boxeo di Manny Pacquiao, mi sa kontra ken ei, bo mester a paga, ta un dia, ta un dia ta ta. Bo ta komprende mi? I, i kòrda bo, dia nos a kuminsá na 2004, nos a kuminsá ku shen florin, nos a pidi shen florin. Wak, di 2004 pa wak, el a subi ku apenas sinkuenta florin. E ta hopi bon kompará ku loke nos ta mira ta pidi pa evento di un dia so. Hulanda Tin mas pregunta? Den den siman Sí. niun hende no ta wak pasobra di promé e tijdverschil ta un ora di martugá kos ta kaba dje dos or tin bia un or ta ocho ora i meinta ke men nan no ta wak ta djabièrnè so nan ta Ta wak. p'esei ora festival di tumba kaba riba Cariflex bo por play back ora ku bo ke. Ora ku nan yega kas atardi ku ta meinta serka nos òf merdia serka nos nan por sinta wak festival di tumba promé ku siguiente dia kuminsá. Ta bo so ke e monster despues di kuminda kaba di kome. Siguiente pregunta. Señora Bataneta, kon ta pará ku stage? Si aña pasado tin poko problema ku e stage ku plachi sin. Sí. Kon ta pará ku esei? Sí, no, mi ta kere ta cosa ku ku den e simannan ku ta bini, dianan ku ta bini nos lo bai handel. E stage ta kla, nos por tende nos musical, nos plachi, tur kos ta kontrolá. Dus awor ku e stage limpi limpi, nos tin problema ku algun paloma ku kos aki. Nos a kabe Dulce Nancy, mes por kuminsá arma awe kaba, anto nos ta laga outoridat tambe kontrolá. Tin mas pregunta? Mi ta kere Amak, nos ta desea boso hopi éxito sigur e parti festival di tumba. A yega di rueda di prensa di Amak. Mi ta lamentá tur bia si ku tur bia rueda di prensa ta mesun kos, di mesun problemanan nos ta papia, di mesun branding partner, tur aña di mesun stage ku ta malu, dos aña di trompetistanan ku ta bin Kòrsou ku a keda afó. Mi ta kere komo organisashon di Kòrsou, si boso anda papia di un magno evento, mi ta kere ta bon pa nos sinta na mesa, tur huntu y wak pa engrandece e festival aki di berdad pasobra na mi parecer bosan ta engrandeciendo net e parti cu boso ta mira necesario. Pa mi no bisa loke kisas hopi lo tuma mi na malo pero mirando un reaccion di bosnan con un TBS, un Cariflix, un compania di streaming di pay per view ta gaña ku televishon dirèkt su streaming a pone ku nan a hiba pèrdida, boso ta biaha bai n'e pais konstatá ku esaki no ta bèrdat i ta bisa mi ku bo ta atendé kuné despues di dos festival, mi ta kere no a keda mi nada nada mas di deseá bosnan hopi éksito, sigur músikonan ku ta bai partisipá hopi éksito, anto Dios laga nan mira tambe. E potencial cu bosan ta bringando p'e cu asina tanto fervor cu un compania cu tin un capa di cosnan cu te ainda pa ami mi ta mir'é sin nodi pasobra mi paga tanto sèn na streaming asin'ei ami cu tin un tiki knowledge di tecnologia si bosnan cue e streaming ke den bosnan cas cu ta amak mi ta kere musiconan lo ta beneficia fe dje tot en met hunto cu amak tambe. Un produkshon ku ta kosta asina tantu sin bo stan hasi niun research mas pa wak otro kompanianan ku por trese un produkshon asina aki na mes òf mas nivel kobrando mes òf ménos sèn, mi ta kere ta eksitoso. Mi tin ku deseá bosnan anto spera ku tur kos lo kana bon den Festival di Tumba 2019. Nos no ta transmití. Ok, te la mitad. Danki. Tin mas pregunta? Ok, nos ta gradisí bosan. Nos a keda un rato huntu, anto nos ta spera bosan djadumingu na Festival Center durante instrukshon. Danki i ban keda un rato pa nos gasta algu i interkambiá ku otro. Awe nochi.